solidarité entre le peuple. Malien, Ivoirien, Burkinabé, Mauritanien, Sénégalais, Guinéen, Ghanaien. Ces étudiants vont construire la maison du savoir à quelques mètres d'ici. C'est un acte d'avenir pour vos populations et pour vos jeunes, mais c'est aussi pour eux une occasion exceptionnelle de partager votre vie, votre culture et de s'enrichir sans doute beaucoup plus que l'enrichissement qu'ils vont vous apporter.